Nā, ki te rīki, i te korenga o Benji Marshall rāua ko Sonny Bill Williams i te whakamātautau Anzac hei te pō nei, kua tahuri ngā kāngarū ki te kaitākaro poto rawa o te kapa Kiwi hei āta whakatūpato mā rātou. Kua noho ika haehae kupenga a Isaac Luke, waitī kape o te kapa South Sydney Rabbitohs, ki ngā kāngarū i ngā whakamātautau Anzac i roto i ngā tau tata nei. He hohoro rawa hoki nōna mō ngā pou tōtara o te kapa kāngarū. Hei tā te kaiako i ngā kāngarū a Tim Sheens, ko Isaac Luke te kaitākaro ka tino whakapōrearea i a rātou ki te kore rātou e mataara. Me te aha i tēnei tau kua eke ngā pūmanawa tākaro o te uri o Hāwera ki taumata kē anō. Hei tā te pou tukituki o ngā Kiwi a Jared Waerea Hargreaves e rite ana ngā Kiwi. Since we since we won one there's all this talk you know about us missing out on a few players and all that sort of stuff but we're we're pretty focused in camp at the moment and hopefully we can uh, do the job. Ka riro mā Willie Apiata, kaipupuri i te tohu Rīpeka Wikitōria, ngā kākahu o te kapa Kiwi e tohatoha i mua i te tākaro.